Este es el nuevo SIG 552 comando de ICS. ICS fabrica esta réplica bajo las licencias de Cyberboom. Cyberboom es la empresa que se dedica a la fabricación real del arma en sí, por lo cual podemos observar en esta réplica un alto nivel de realismo. En el enfoque pueden ver que trae la misma leyenda que el arma original, restringido bajo el uso de las leyes. El calibre, podemos observar una mira análoga de 4 posiciones. Estas posiciones sirven para dar al objetivo de acorde a la distancia, lo cual se complementa también con otro dispositivo análogo para alto y para corto alcance. Como podemos ver, se puede observar un alto nivel de realismo. La innovación de esta arma es que es un rifle de asalto, pero a la vez también se convierte en una cómoda arma CQB, lo cual te puede dar una gran ventaja en combate CQB o mixtos, ¿no? Puedes estar jugando en un combate a campo abierto y de repente pasas a CQB, y eso te puede dar una gran ventaja porque tienes a la vez 2 rifles en uno. El poder que tiene esta arma es alrededor de 420 pies, complementada con un resorte M120 irregular ICS y internos de alta calidad. La caja es una versión 3. Podemos observar la cavidad de la batería. Muchos se quejan a veces de que por lo regular en esta réplica, en otras marcas como GMP u otras marcas que también fabrican el SIG, es muy incómodo abrirlo, pero ICS te da esa ventaja, ¿no? Lo puedes desarmar a una alta velocidad. Bueno, seguimos. Esta arma, como les dije, tiene un alto nivel de realismo y detalles, igual que la original, por lo cual podemos ver que en la parte del gatillo está esta opción que nos permite una mejor maniobra cuando estás usando guantes gruesos. Entonces, muchas veces cuando se usan guantes gruesos para evitar los impactos de las bullets en las manos, no te deja maniobrar bien el gatillo, por lo cual esta opción es muy importante, y no nada más para diestros, es para diestros, no solo para derechos, izquierdos, derecho, como mejor se te acomode. Podemos ver el hub, está el nivelador de trayectoria, mejor conocido como HODO. Podemos nivelarlo de una manera muy fácil, es lo que nos brinda ICS. El corte, igual que el original. Vemos que tiene todas las insignias de Cyberboom, se puede observar. Tiene 3 modalidades en cuanto al selector: Safe, Semi y Full. Podemos observar también, como les había comentado, el nombre original del arma, SIG 552-2 Comando, con el número de serie. ¿Por qué el número de serie? Porque estas armas, bueno, estas réplicas son fabricadas por ICS, y al momento de la fabricación se le otorga un número de serie, lo cual te permite saber que tu arma es única y tiene un número de serie que lo puedes checar en la misma página de ICS. Los cargadores de muy alta capacidad. El cargador es de 500 bullets con un amplio control en cuanto a la alimentación. La réplica viene con 2 cargadores de muy buena calidad, policarbonato, semitransparentes, ahumados, que se pueden unir a la vez para hacerte más cómoda la aportación de los mismos. La batería recomendada para esta réplica es 96 a 1600. Vamos a checar el poder que tiene la misma.
Como ven, se puede observar la potencia de la misma, una alta potencia. Esta réplica tiene muy buena potencia. Como pueden ver, e incluso se pueden ver los agujeros que ahí está pegando en la pared. Esta es la poderosa SIG 552 comando de ICS. Espero que el review haya servido para comprobar la potencia y la calidad de esta réplica. Airsoft Zone se despide trayendo a ustedes una vez más innovaciones.